أخلاق ذكي دي مونريال أخلاق وخام راديو كندا تلفزيون للكندا تغناو ثم زواروت إوا الشوق اللي هذا كيتسمى نحمد شابالا أزول فيك أحمد أزول في اللون أزول ولاد السباسيسي أشو كي ديبول سي أوطاوا داكي إيه ترى الحيفي غيتشان الحيفة فاير دونك نزرا بلي راديو كندا إلا ريبري une information de l'AFP concernant la mort sauvage de Jamal Ben Ismail, que l'AFP elle a repris ce qu'a dit l'Algérie. أين كني دنا فرنسا ثيوداس كي راديو كندا نسد أن نسرق صح شكا خدمنا كاسليني بلي اللي كذب شكا دير هناك ولا اف بي تظفر لاجونس الجزائر d'information pour ses intérêts pour la France pour les intérêts de la France بخاطر نغثو سميت فزادو سميت دي فرنسا دونك par rapport au gaz donc les droits de l'homme kabyle sont gazés par l'Algérie et sont brûlés par la France. Voilà l'adage qu'il vaut. Nous sommes صح قرا زاد راديو كندا نشكي نوالي إلا يون ديجا يورا ياسن دينا ماكسن يورا ياسن ريبوندي ناسن ترى نوالي لا سويت كيس كي فا سو باسي والحوايج جاره ولا راديو كندا سرا انفلونسي par le gouvernement algérien هذاك نقول ذاك سي ان بي دو ليبرتي تيس كان يكتسيلين ونكون هذا تيس غادنا الحاله طاس وكاين غاد جمال بن اسماعيل ماشي لا قبيلي تينغان الارفا ماشي تينغان الارفا تموت لعبان رمضان و الجزائري كنغان السيرفيس سكري كنغان اركازاكي جمال بن اسماعيل نصحو فلاس هني تينغان سبب بنتي القبائل كوز الماك سورتو مي لان دوطر بيرسون كي سون با دو ماك دونك ذاكي سي توت لا كابيلي كي فيزي حذر تمنون قبائليا نكون قرا هذا كان كاث شنو هذه نزمان مخدت خدمت لا مش تحذر تمنون نكون قرا هذا كان صحاريك نزمان دنينا ننطق المتسقاره تلميذي
ثنات أفكر أول عمر مشكان بريزيدون لا كورديناسيون ماركا أمريك دي نور غادي يسولي دقيقة سوسمين وادي مسلايا ثاني غادي بينا ساكين أرداكيني ولا غرفان الناس رضا أجل في الأول مثلا ونولو كي ديران فيغري أنسوفيس نغاكو أربعة غادي نخدم في دقيقة سوسمي إميرا بنيني أهل تمريلة تاكي إلا داكا ساكي ثاني شكون نكوني نتسرقو ثرويت شكون اللي نقرا التولو شكون اللي ما نسرقو ادينا كان كريم مسرين كما سجواراكيس تقبايلي تيمانا دينا كرا فرانسيس غاساكي سوانا مش العجبي ديال ران سمعنا ذكر دفير اني دات سوفغان اللي قال 49 لي كونداناسيون امور ils ont osé prononcer des condamnations à mort حكما فات مثلا في مثلا سونك زمو قرو ندريتيد يثلث لي زوتومون لي ترك ندريتيد يثلث ندات لرقيرام ديال فرنسا يبدواس امي سمي يزيرين يقارن مثلا خوا صوغن ارمي صرغنا خدا مرتدنا ارنا ندلع جفلا ارنا وين راونا الفينجا ادينا غير لابسه سايت مثلا في 30 ويلي كافن يغدي قارنا نسولوت ويلي قارنا نو سي با دي كونداناسيون فيكس اثن تبدلن اثن تعاودن سي با ديفينيتيفمون دي كونداناسيون ا مور مثلا في 30 يمشي لنا موكي والشكاره لو كنا نداو داري جوفر نون هذه لي ون ميت ون نايمات ون فيرفات ون اكون ويستي مال نون لما راهو انت تسرسنا ونينين وزاد كونداني ا مور والشكوارة تسمسرها ما يمسرها مويي والشكوارة تسرح ميسون ولا دالو حنا كاين. Une condamnation à mort, c'est une condamnation à mort. Nos enfants sont dans les couloirs de la mort aujourd'hui. Et من مسني هو ادخلنا ندكري هذيك ما سنة نقنيوني زرير الاول نقرحن يتواشولين الاول نقرحن مولانا اشو كان ذايني لن تيدس ذايني تبغى تخدم تمر في الجزائر الا قالنا كان نكوني سويدي سوارينا كثمور سويدي سوارينا نشيط فساديت انظر باللي لي كونداناسيون موراكي خدمت تنتيد خاطر ولاش نكوثنا لها لكن غتسوفرنا لا فيولونس ودنفيغا لا فيولونس وكيات مثلا مثلا ويدي تمسراني لي ريزو سوسيو ويدي السوارن ويدي تمسراني لي راديو حاضره غادي تتخرج تاكي نسن نوثني وثنا كيسنت وانا ما سميت دفغا لوناس حمزي اسميت دفغا عزم اسميت دفغا قبل نسن جمال زعيم وليدي فغانا كيني راني الحبسه في قبايلي تقريبا غدا قبايلي وزكين نوثني نوال اسني مالا تفغني الحبس هاد الشمله ثاد دارت هاد السوس ثاد دارت وفان داين نيدو فان ثاد دارت كريت على يكري تموغري دي زامولن nous les avons accueillis comme des héros. Nous les avons accueillis. Ils ont été accueillis comme des héros. Et c'est pour nous faire pousser, à l'extrême. Vraiment, نفرغ صدري نفرغ البطل نفرغ العرك نفرغ المثني الرنت المسد بنت نسد عايد نبوي تشوف غاديوني الحبس لاز كاين فكيد غانا درنا والي ويدي تسالوني ويدي تسالني لي ريزو سوسيو كان وينو لوناس حمزي بنت سي باسكو لا اون ايرور جد سيرميس سرحان مثلا في ويدي خدمن لي زيرور ذنكوني ذنيات ذنكوني كيغلطون. Le pouvoir algérien et ses complices ne font pas d'erreur. Tout ce qu'ils font est calculé. Vous êtes un symbole, nous cette pointe à Tkaran, vous nous appartenez. أكيني عليه وين نخدم يسون. أكيس خمني يوناس. الحسين عزام. أكيس خمني جمال زعيم اسمي من مثلا كان الرنت يساعد تسين سكوزن الرنت pour 5 ans. لوناس حمزة اسمي مثبوين أمكيد بوين. الناس أثناء كان ماكود هذه السنين الكوادر لا جوندارمري هذه دينار أقراص دنسي ولادي عندهم جوستيس. مي ماسك كنا كنزرع يمدي في بورت بخاموري تسوالارا. إذا كانت الساعة ديال 30 nous sommes aujourd'hui le 3 décembre. وكي وقفني غنكونين ماكودا غير شكمني نيلان الماكودا يشكم نكتمو تقبايليت يتغزن كاو فارون راك تغزن شمينكم
يدو سنة الدرب أخذت في فرنسا شحال الدرب قالنا نو نو تقول يا ريان لا تهضر فرنسيس يا ريان لا باسكو ماشي الميرسل يا ريان لا لو 30 هذه هذه درسوها nous sommes le 3 aujourd'hui donc madame la délégation a été reçue à 3 paliers au niveau de l'ONU et que cela nous nous comportons comme des êtres humains dignes comme des militants dignes nous marchons et nous bradons la vérité le justice أقدر نكون كشتمنا لوني سو ميساج يقبايلين قد نفهمك نكوني يقبايلين نكوني كشتمنا لوني نكوني كسروحنا لوني l'Algérie c'est le contraire qui se passe صروحون de l'ONU خدمنا الظرف تسرنتن قالنا سي با المومون مازال ساعتين دونك مثلا في السماتين وكان الظرف كان باللي امسوا فراني منا اقرا في لو دروا شومان اقرا دكفري دي زرفنا دكفري ادناويتي من تفمرتنا تقرايلي avec un message pour Radio-Canada. Je vais juste inviter tous nos frères et sœurs qui sont en train d'écrire et de déposer des plaintes au niveau de Radio-Canada sur le réseau, sur la plateforme de Radio-Canada. D'abord, je voudrais dire à Radio-Canada, toutes les réponses que vous nous avez données ont été reçues. Et dans toutes vos réponses, vous nous demandez des preuves. Tous les militants qui ont écrit, ces militants qui n'ont pas écrit, je vous invite à le faire. Tous, toutes, et que nous connaissons là, tout le monde. Il suffit d'aller sur la plateforme de Radio-Canada, vous allez tomber sur un lien où on peut déposer une plainte. Et tout le monde, nous ne disons pas que chacun dise si moi je ne le fais pas, personne ne le fera. Tout le monde doit faire ça parce que par leur article, ils n'ont pas sali seulement les 49 condamnés à mort. Ils ont terni l'image du peuple kabyle. Le peuple kabyle que tout le monde, tous, tel que nous sommes, nous travaillons dur pour maintenir la bonne image de la Kabylie, la bonne image du Kabyle. Avec ces choses qu'ils ont publiées, ils tentent à ternir l'image du Kabyle. Ici, à partir de maintenant, vos collègues et camarades de travail québécois et canadiens vont vous regarder de travers. Parce qu'ils veulent faire de nous des monstres. Les monstres que eux, ils sont des monstres. Nous ne sommes pas des monstres. La Kabylie, le Kabyle est un peuple pacifique. Nous n'avons jamais agressé. Nous sommes au dernier siècle de notre histoire. À aucun moment la Kabylie n'a agressé un autre peuple. À aucun moment, au contraire. Tous les étrangers qui ont transité par la Kabylie ont reçu protection du peuple kabyle. Et ce n'est pas aujourd'hui que nous allons commencer à commettre des crimes abjects. Comment peut-on expliquer qu'un attroupement de 100 personnes, que 100 personnes soient jugées pour avoir exécuté un seul homme? Comment peut-on expliquer cela? Mais ceux qui connaissent le terrain savent ce qui s'est passé. Parce que toutes les personnes qui étaient autour du fourgon de la police sont des flics. Ce sont des policiers envoyés spécialement pour cette mission, exécuter un homme pour salir l'image du peuple kabyle. Radio-Canada, nous vous invitons, comme vous nous avez invités à produire des preuves sur ce que nous vous avons écrit dans nos plaintes. C'est à notre tour maintenant de vous inviter à nous produire vos preuves que ce crime abject a été commis par des militants, par des Kabyles. Nous avons des preuves sur les mensonges que vous avez publiés. Nous avons un dossier complet. Nous avons des preuves, tant matérielles, en vidéo, en écrit, en témoignage. Nous avons des preuves que c'est l'armée algérienne qui a cramé, qui a brûlé la Kabylie. Nous avons toutes ces preuves. À vous maintenant, Radio-Canada, et ses responsables, de nous produire vos preuves sur ce que vous avez écrit. La moindre des choses, messieurs, mesdames et messieurs, il s'agit d'un article qui parle de 49 condamnations à mort. On ne parle pas d'un fait divers. Une seule personne condamnée à mort, c'est déjà terrible, c'est terrifiant. Radio-Canada nous ramène, nous écrit, nous parle de 49 personnes qui ont été condamnées à mort parce qu'elles ont commis un crime. Avez-vous fait une enquête? Vous avez un bureau à Alger, vous avez une ambassade à Alger, vous avez un consulat à Alger. Avez-vous posé des questions à vos responsables à Alger? Pourquoi reporter ce cas, reporter l'AFP? Et l'AFP est une caisse de résonance de l'APS d'Algérie. Et l'APS d'Algérie, c'est une agence de l'armée des dictateurs et charognards algériens.
je vous invite, je nous invite toutes, on se pose à l'efface maintenant, la violence. Nous ne répondons pas à la violence par la violence. Un feu n'a jamais éteint un autre feu. Ça ne fait qu'attiser le feu. Nous sommes un peuple pacifique. Et notre voix est pacifique. Nous sommes synonymes du pacifisme. Ceux qui écrivent, ceux qui déposent des plaintes à Radio-Canada, vous devez le faire en groupe, en association. Nous avons plus de 60 associations à Montréal. Ce sont 60 associations de militants, de Kabyles. Quel que soit l'objectif de vos associations, qu'elles soient sociales, culturelles, histoire ou sportives, toutes ces associations doivent se constituer en groupe et déposer ces plaintes. Vos frères, 49 plus 5, 54 innocents Kabyles sont condamnés à mort aujourd'hui. Si chacun de nous ne fait rien, personne d'autre ne fera rien. Aucune autre nation, aucun autre juge ne viendra au secours de nos 54 condamnés à mort. Si nous, Kabyles, nous ne faisons rien. J'invite encore une fois, s'il vous plaît, toutes les associations kabyles qui activent au Québec, au Canada, aux États-Unis, à déposer plainte au niveau de Radio-Canada. Nous le déposons d'une manière administrative, d'une manière calme et positive. Nous avons des preuves, nous produisons des preuves. Et nous inviterons dans vos plaintes, inviter Radio-Canada, comme nous le faisons tous, inviter Radio-Canada à produire des preuves sur l'article qu'ils ont produit. ما إلا نميزان يسقسينا ذا قرات يسقسين ثاني مثنون. تمثال تيغران سناكين كورا خلاص مانا ثورا. إذا كان غرانا كان ما في رموسمان ولا غاتي لو كنا نسال لو كنا نزار هاد المنيل أنا مسلايو كذيما ولان يواشولين بوكاد اليوم فايكي كمان أنزر أبا خيخا قراني ديال سنفلا. فرنكوني أتصعب تموت الجزائر أخت شلت والزميرة ماشي تمور الدولة الجزائر والزميرة راه تشلت ما كان اشتكي ما كان إلا قال نسفها الفلاس مي تو سا نشتكي هي كل يوم دا شو لوبجيكتيف بيناتي تاع نص قلنا سي اون بروفوكاسيون يمكن أنا غادي تعرف أنا راه خشمت نو لا تبروفوكيني هو كني انا غادي وين كني يبغاني انا كنبغى كني غنخدم دا شوف غنخدم هذا سن هذا في السبعه ايوا كان اكسن اكمل ايوا كني نسمع كيني بقبايليه اكسنت ولا لو كومونيكي ديفرون لا راديو كندا في بوتيت اذا شني غادي يكون صافدا سي لا بروميير فوا Anida. Enfin, c'est pas la première fois, mais c'est peut-être la deuxième ou la troisième fois. Anida, l'État algérien utilise le mot guinéen kabyle. Mais il voit qu'il y a un de désigner باللي مثلا واش نخدم اسقارن نغاني يون لا يتي لانشي امور ديال 4 اون كابيلي سينون ولا غينيا كابيلي تتبرنا وإلا قال هذا السنن بغانا اتكسن الكونيم اوسي نرادي ثاريا كي كانت كلت كواكا اللي هو ماشي لاقا ادن سبنيليه فشو كان يتمثل خاطر ذا شو قلاقني وكان غادن فاني وكان راديو كندا دوالي قرا 50 ين هذاك 6 تلاوين سي الوراش سبقني ديونيونا سبق نسايوك لي واشولي نسايوك لي لاوين نسايوك الدريا وقبل سينيغي وناسات الى قياد هو ثنطوطي ودو غراوي الشيء الى قرات الفلوس خاطر سي جاري با كونفانكر ما فامي وتزني راه غنكونفانكر يوم النظام صافي الى قرا انا مقالك ديال انا غير كل هكا وزمير غير ما سينيغي يون اي غير توكاض ما يون يوكاد بلا حقيس ولا شغل زمير لا مانا وقفنا بروحها داوي غير رانيا داوي غوايا الى قيد دابا زويره ديك وخامي ما إلا قد نسوغا ديال السمانه هذا قد نسوغا لا شو اوفان ماشي 50 مدني كدا قنا داسين ثاني ثنون ثوثرتي مرتق بايدي وقبلك سادير اولي ديش كاع مساس الوايب غير كان دينير بالاقلا داكي راه كان يني غاكويل تسيد
يحكمن سورتو إذا يحكمنا كاين سلموت باسكو كان بان كابيتال بالموت il faut pas minimiser السنينك بلا راكو يدوان vous n'êtes pas seul nous sommes tous derrière vous nous sommes tous avec vous et puis jusqu'à ce que justice soit faite أنتشكل فلانا سلامة غنفرستاوني تاكي كاين تروح ما يليون تروح اديني هذاك الميساج كاين ميساج دو سوتيان ان ميساج دو غاست اي ويل ايك سوفريس لانجستيس اللي هنا تموت لا سوليتود جوستومون اتان دو كوتي دويل يوغادن لي زانديسي ناوي لينا الناطر جو بونس لا سوليتود اتان دو لور كوتي نكوني اقلاغ انصامبل اقلاغ اون سو سوتيان et on se serre les coudes, on se serre les mains pour la justice, la liberté, la dignité de la Kabylie et du peuple kabyle. C'est-à-dire, أول إديشقا مسا سلواي. السلام تمام أزول فلاون. دي سردم قرآن يمسكلم الخيروين ديوسام غار ونجمع بوسام خاص دا سمير على بلد كندا دي مونريال دي الكيبيك. نضرب لي ديون يسعى إغفلانيس ماشا أغفل البويد يتوحبسن ويد يتوعقذن ويد يموثن ويد الصغن يفكات يمكنت في الإبداع أكم إذا غرف أكم إذنون غرفان يوان خدسن إذنون يغلن منسن مكناش قبيليا انا نتخلص السمع نتريدنا ياك تسلاديسنا بالجنس بالكناس يقول لنا الحبس ماشي ديال التومر نتلو في اللسن ذا فول ارسني دنفك وخلادا اني لي غير ثمن سن غير ثمن توشو ديال النسن وعلاش تيلي اليوم يدي يتساسن في الحلاوات يدي يتساسن في ولا الزيدان تيلي اليوم يتيدي تساوين حلاوي دي دكسن غرغوص تجميل كم قرانت يويد يلد الحبس يويد يمحكمن أماس الموت أماس الحبس الزرير عطاس قبيليا يتحملن تكون السون يغفلان يلان يسمي بالزين نوالا لا نكرام بغانا هاد الشرحان لا نكرام بغان هاد الزهور ولو نبدا معها اشتاقن ايا مشى سي مسكين راه يلي دي تماك على سيدي ذو تماك على سيدي دينيك على يلي ذميك على يلي دباباك ناضي عنديك ينحكمن السلموت تيتيك يسعو بيك يسع وكنا تفرح ما تشطحض ما تفرحض نكون يتسواشوت نكون كسي قبيليا ديوسن تواشوت وين راني كرمي ثماس الساعة دونيس الدوار أزكاد نتسرى يلين دي الشركت هادي سقسي غتفنض في الوصان نغتمود يمور دي فكرة مقبولت ونقت نسن السلامة نوثني نزد في كنتاوت واستطفني راه تعسف هكا يظنون الجباسي بان نسن ولازم نكذب أنا ليدي تساعد ثمرت نون يكون وين نكذب أمنو غادي يكمل ينحبسنا أنا لي غير ثمن سن هي اليون هذه وثلجيبي سوا كنا ديعيون وين لم ينحبس سوزنوني لقد رفزنت يا التوشلت نحبس نسنت ونكون يوم هذا الكثير الجناس يوكل الصوت نسن هذا عدم دوين ردي بعزقن دوين مرد سلين جداسة الملان أمنو غادي يكمل ثمرت نون
أقليدون حملقون هاد سنجليس. Bon, la pétition elle a été acceptée par le greffier depuis le mois de juin. Soit le greffier l'a étudié, donc on a travaillé en collaboration avec le bureau de Mario. Elle a été acceptée par le greffier, le contenu et tout ça, il y a des règles à respecter, il y avait des règles à respecter. On partage. Bon, mais par la suite, bon, là, au départ, il faut 300 signatures au minimum. Par la suite, bizarrement, c'est à 500. Alors, il discutait avec Mario, il dit qu'on va procéder sous une autre forme, sous une manière de faire, donc on va choisir une autre façon de faire. Les choses, il a opté pour le format papier. C'est beaucoup mieux, on peut la partager un peu partout, etc. En contact, c'est beaucoup mieux. Alors, c'est le même contenu, elle est parrainée par le député qui va la remettre au Parlement. Au bureau de M. Bureau, on aura la composante de l'équipe de Premier ministre, donc M. Trudeau. Alors voilà ce que dit la pétition. Depuis, il a quand même fait, parce que même le greffier, au départ, il ne faut pas que ce soit une pétition partisane. On parle des droits humains, etc. Donc il y a des règles à respecter. Alors voilà ce que dit la pétition. Depuis décembre 2019, des citoyens algériens, plus particulièrement kabyles, subissent de la répression et des arrestations arbitraires pour avoir exprimé publiquement leurs opinions politiques. À ce jour, les organisations des droits humains dénombrent pas moins de 500 personnes emprisonnées injustement en Algérie sur la base de fausses allégations et d'appartenance à une organisation terroriste, et ce, depuis que le mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, pourtant pacifiste, est abusivement classé comme tel par le gouvernement algérien actuel. Parmi ces prisonniers d'opinion figure Mme Kamera Neitsit, co-présidente d'une ONG internationale, le Congrès mondial Amazir, qui avait animé en 2016 une conférence à la Société Saint-Jean-Baptiste de Montréal et qui s'est rendu au Parlement canadien, à Ottawa, qui a été très bien reçu et qui avait même participé à une marche à l'occasion de la journée des Patriotes. Bon, il était très bien reçu. Alors, ces arrestations arbitraires sont à l'encontre du droit international en matière des droits humains. Alors, des milices appartenant à la police politique algérienne, appelée DRS, ainsi que des agents de sécurité appartenant à l'armée de ce pays, ont même osé terroriser en pleine nuit des villageoises et villageois kabyles, parmi eux des enfants, voire même des personnes âgées. Nous, sous-signés citoyennes et citoyens canadiens, prions le gouvernement du Canada de condamner cette situation arbitraire instaurée en Algérie par le gouvernement de ce pays, ainsi que la condamnation et arrestation tout aussi arbitraire dont sont victimes ces centaines de prisonniers d'opinion, particulièrement kabyles, qui croupissent injustement dans les prisons. Donc voilà, donc contrairement au format électronique, contrairement au premier format, donc ce format-là, format papier, pour ça ils exigent uniquement 30 signatures, mais on a réussi à la partager un peu partout. On a eu des signatures à l'UQAM, et là je salue notre ami Étienne Borgard, qui a ramassé à peu près 75 à 80 signatures. À Drummondville, il y avait une quinzaine de signataires, un peu partout, donc il y a des gens qui ont signé. Donc voilà, donc il faut continuer à la signer parce que je dois le remettre en urgence à M. Mario Beaulieu. Voilà, donc je vais lui remettre la pétition en question pour qu'elle soit acheminée au Parlement canadien. Enfin, ceux qui veulent signer. Et c'est anonyme, hein, c'est-à-dire vous avez juste à signer et l'adresse à côté, adresse de résidence. Pourquoi? C'est justement pour permettre aux parlementaires, aux greffiers, de vérifier si cette personne est vraiment citoyenne ou pas. Voilà, donc au Gaïouana Sinin, c'est le تنميت الوجه ديالها اللي تغير لا كونتيناسيون مارك امريك دو نور خاصها كتكاد الهواء خاصها تودو الفل نكون غير في دينا غاني لذا ريدي سي محباس كتا زواره ريدي ستواشو لي نسم دي سنات نكون تغير غاسا تصبح كشي قبالي سوماتا ما تشفام اي تمايس ما اسكوا ساعه تكثر شطاح اسمك توالف الوناس حمزيو قبيل سينا جمال الزعيم
nous avons organisé plein de rassemblements. Un temps s'est adressé au Kabyle. Nous ils étaient les premiers militants qui ont été arrêtés injustement par le pouvoir algérien. Nous avons été visionnaires. Sachez une chose, qu'il y avait un génocide qui se prépare contre la Kabylie. On cherche à faire des victimes et la position du MAC. La première puissance politique en Kabylie est bel et bien le MAC. Le seul opposant légitime au régime algérien est bel et bien le MAC. Donc il y a le procès qui déroule, il y a les 49, jusqu'à 54 personnes condamnées à mort. وديروا حاله كان في منغوث جمال بن اسماعيل مثلا يقد زرمان شلاقيه امشي ديروها امشي ديفلا الناد امشي يروح البروسيا ils veulent convaincre l'opinion internationale et l'opinion nationale باللي ذا موسو اكسانا فلاني ما نقبليه يدي عقنون يدي صوبون الناس ديال المزينكي صار ثمور تقبليه نغد جمال بن اسماعيل هذا امشي قدام البروسيا ils veulent à tout prix condamner le MAC نغاد شكون نغاد شدن وموسو كسان سلوي وموسو كسان ستيكتيوين وموسو ارجين سوكسناس ندي قباليين نا سوكسناس دوا يغارفنا كل يوم نكتبوا لها الجناس السلوال من الجي بي كا ذو السلوال من المكان فاضينا ونتد كليرمون وكانت ديكار وقبايليه هذه ناغ سيسيا هذه ناغ سوان نظن مجال ثلويث نكيني غاريلين دا نزوقكم ادفيرسير انسا لا شو غانا ودانوني كواشتا هي قبايلين تقبايلين تنا تمزوق تسموش كتناد الساقي حكمنا 54 مدن ما نسوسم لا شو غيصوض الانسان شتا الدراجي لا شو غيصوض تاسوس مين ناغ ديال الله اذا سخا يا اخي صوض الانسان كاين والد البلاكادوره وتاسوس مين ناغ بوسا هذا صوض النجرنا وسكا هذه داوده تفير تمزيان انا نمشي نسمو قرميح اذا شو غيتجنب الانسان شتا تاسوس مين ناغ ديال الله وتاسوس مين ناغ بوسا هذا صوض النجرنا وسكا دونك كاكو اذا قباليا اما ثلاث داخل مسلم وفراني مان اما ثلاث ابوليتيك تخدم تسارتي الساقير سي با ان اتونتا كونتر لو ماك سي ان اتونتا كونتر لا كابيلي اونتيير ايت ما يسمى يظل اون ريسوا دي زابيل اون فوسي دي لايف حاشا لي ريزو سوسيو وين ساعه التقبالي تي في اللي سي تسول اون اي تي سونسوري بارتو اتاس قباليين ورسينا لا جيوبوليتيك اتاس قباليين كي سون انديفيرون الساقير قال فهم التسويق لو بريزيدون دو ماك ماس فرحات السعيد contre la été censurée de CNews. Et quand on dit que CNews n'est pas une chaîne macroniste, n'est pas une chaîne équilibrée كيف تسيرتي اوكدوني كيحكيو لي الامور في فرنسا. سي كونتريرمون لي سيت اللي مخالفين مي سي اون افير ديتا. يسويت ماكرون الراشد التلفزيون ننات بلي غتحبس كي كتحبس خاص مخالفين كتسيرتي مي بودا لانتيري فرنسا سونو سحمينا لك الشتوى ils sont censurés ils ont bafoué les droits humains la liberté d'expression دونك الساعه غرفه قبايليه كشي كيبغى تمسلاي التلويث هذا اللي قطعنا كنمسلاي هذا شو نسى كنا انا الطريس نسى قبايلي التيفي نسى السيت سيول هذا يا نسى لي ريزو سوسيو هو داكشي كتشد تيكوساي كتسدر التيفي ابارسون ا بيرسون دونك نسى تاكما تجيرانا في كتايت نتواجهوا لي محبس او تدينا سي كونفيرماسيون سي ان تيموانياج فيفون يظل ورا يوسف دي سابيل سكل مزين الاربعه ثلاثه اشقرنا عمر اون نو بو با سورتير سي لا ميم فراز اذا ودنا لاني باسي ناود قبالين الاربعه قمنا ندفون وكان ندفون لي ميليتير الغوافير الجدارميه كثودرين لا بوليس كتمدينين انفيتو هذا كيما ماشي لا كولونيزاسيون اني تا قبايلين هو كيكسغل كثمورت كندا اثوض الفيزا ينك الفيزا داكلاك باش تصب دار ثمورت داكلاك ذيك يا كتبويكوتي داك لي زامي اللي قبايلين كلان ماد الجيم ان سامبل جيم راه تخدم في فيسبوك ils peuvent t'arrêter au minimum في 3 سوايع 4 سوايع كلا ربو اشي كولونيزاسيون داكي لا مازال لا شو تبغى النظام ذا شو قال نغدا نهضر تقبايلي ثار نهضر مع لونجلي اي هضار اني داك ما قبايلي ذا شو تراجعوا السكين كون السلمة شو قال كونداني امور نعاود السلمانة ولكن كونداني امور سي رسمي جدي لا تي كونداني امور في فرنسا لا سول فوا كي سي ولكن كونداني امور دورون توت ما باقي 28 طون سي راسر مغادر جدة ناك جديك لا تي كونداني امور ديك الزمان اللي كيراني السكين بلوتكار 54 بيرسون فوار بلوس شي راكي تراجعوا
كيف الدين غادي تعاودها ني با بور هذه واش ولي ني با بور يا قبائليين سي ميليتون كي سون ديريير لي بارون نو سرون با كونداني ا مور اتفغلنا غادي نسخنشو نزران نسوقنا نومن ولاش تشوخ من باش تسوا حكمن يحكم كذا سنخدم اين كان خدمنا كا ils veulent jouer leur carte ils ont une seule carte يوث كلا كارت يساعد ذا شوز ا فوتر افي بغانا نكون سكرون بغانا الزون تقولا ونوثو كذي تقبالي هذا هو الجزائري مهرسل يبغى غادي الزون تقول بقبايلي كتاسك قبايلي ثوك ذي ما صراش ذيا دونك هسا ثوك ذي الا قاتبدلي ديس ما تفهم انا مكتفيه ذاكير هي وانكر في مونريال في فرنسا في جنيف في امريكان وما مكتبوا تقبايلي البوار الجيريا اون ساريترا جامي لي كابيل مازال صحابي كسان في فغست مازال صحابي كسان لا ريزيليونس مازال صحابي كسان الكوراج اذكر لا كابيليا ماشي غير ميس نساوي كلهم خاطر طاس قبايلي ماشي قارنا قد نكون نقولوا هذا السواين هكا ثايا قبايلي وتقيمار الغربه لا دياسبورا انا ولي قالك تمور سي ترافاي كومبليمونتير نكسياك تسينا قبايلينا غتفون خاصها تفون وسوسو مالا الزناد باسكو بغانا سيكرو سي كونتاني امور باش انا ولدي نبليك سوسكا وكان تنتقد تسرا كونتاني امور فهمت تبغى تفون حاجه تبغى تفون فاك انا نصون الرهبه اخي بولاول باش سوسكا كاين هذا تروحوا تهضر البوليتيك كونتاني امور هيا اويلي ميسال قامك ما وتجيفرا مغزوب لكل زميلات نيكيرا كل تسكاك الماك والماك يتقدر يتسوق هذا مدعو السلام زلف لون كان دينيا نفس السن سمعونا سورة دينيا ثمة في الأول ميدوسا mais chaque fois on a à peu près le même nombre Tsawaris nous sommes 60 000 Kabyles dans la région de Montréal au minimum. Alors sur Ahmed Van Ken a le privilège de retourner en Algérie pour 2 semaines, transiter par l'Algérie pour aller en Kabylie, pour privilégier juste vos 2 semaines de vacances. C'est de l'égoïsme. Après vous en revenez, vous êtes satisfait, mais il vient. Alors la peur guinéenne, ça ne se fuit pas, elle se surmonte. C'est une idée que le pouvoir algérien vous a mis dans la tête pour vous terroriser. Et vous en êtes complice parce que vous le laissez faire. C'est une décision à prendre, vous n'avez pas peur parce que c'est juste une idée. La peur, ça se surmonte. Simone Veil, qui a combattu pour l'avènement de son pays, Israël, la liberté de sa patrie. La peur, ça ne se fuit pas, elle se surmonte. Alors, Al-Qbaïli, l'Indagir, Achutugadem, Khamthar, Oudakni, l'Indithmouf, Oudakni sont terrorisés parce qu'ils sont proches des canons, des baïonnettes du pouvoir algérien. Mais Kouloudagui, vous êtes dans une protection totale, vous êtes choyés. Vous mangez des yogourts à gogo, vous avez votre voiture, la bière à gogo. Voyons, c'est une honte pour vous de ne pas venir, ne serait-ce que pour une demi-heure, participer à un rassemblement devant Radio-Canada qui colporte les mensonges de la junte militaire algérienne, diffusée par l'APS, l'agence de presse service d'Algérie, reprise par l'AFP, l'agence de presse française, qui n'est ni plus ni moins le colonisateur qui continue à coloniser l'Algérie au travers de ses employés, la junte criminelle d'Algérie. Alors, on va accélérer l'avènement de l'indépendance de la Kabylie, qui est inéluctable de toute façon. Je voudrais sur une note. Nous allons écrire un message à Radio-Canada pour les inviter à nous expliquer comment ils ont reporté un procès expéditif. Dans ce procès, 54 Kabyles ont été jugés et condamnés à mort en l'espace de moins d'une journée. Nous avons vu des procès dans le monde entier qui durent des années et des années